Fakatulou atu. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he houʻeiki, pea mo haʻa matāpule, tapu ki he tangataʻeiki faifekau, Pelikani Esau, pea mo haʻa taki lotu. ʻOku ou kole ke unga atu ʻa e fakahoko fatongia ʻo e ʻaho ni, he fakatapu ko ia. Kae ʻatā ke ʻoatu ʻa e talitali lelei mo fiefia ki ha laumālie pē ʻoku meʻa mai ʻi he ope, ki he polokalama vahevahe lēsoni ʻo e uike ni. Talitali lelei foki ki he ongo tangata ni, Faifekau Pelikani mo Faifekau Semlea. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ko ha sola kinaua kiate kimoutolu. Mālō ongo tangata, feilaulau taimi. Ko e lotu ia mo e fakaʻamu ke kau ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻi he ngāue ni. Ke ʻikai foki ngalo ko e kamataʻanga foʻou, kamata eni ʻo e kuata foʻou ʻo e lēsoni ko eni. Pea ke ne huluhulu mo tataki ʻa e vahevahe ʻoku ʻamanaki ke tau fakahoko. Pea ka ʻi ai ha tālanga ʻe tō ki tuʻa ʻo ʻikai hoa mo taau pea mo hoʻomou vakai, fakamolemoleʻi ange kimautolu. Ka kimuʻa ia, fakaafeʻi pē ʻa e Faifekau Samuela Lea ke ne tataki kitautolu ʻi he lotu. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai ʻoku ke ʻafio ʻi he langi. Ko e Tamai taʻengata ʻa e ʻAfiona, ʻoku ke fonu pea ʻi he ʻaloʻofa pea mo e ngaahi meesi. Fakafetaʻi ʻoku mau laumālie he pongipongi fakakoloa ko eni, ka ko e tāpuaki e moʻui. Pea neongo e mokomoko ʻa natula ʻOtua, ka ʻoku mau ongoʻi e māfana mai ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻAfio mai ʻOtua, ko e kau tamaioʻeiki eni. Ka ʻoku mau ʻilo pē homau tuʻunga, ko e kau taʻeʻilo, taʻepoto, ko e vale ʻa kimautolu ʻi ho ʻao. Ka ʻoku mau kolea ho Laumālie Māʻoniʻoni hāʻele mai, ka ke fakalea pē ʻe koe hoʻo folofola, kae fakafou mai ʻiate kimautolu ʻOtua. Ke hoko ia ko ha tāpuaki kiate kinautolu te nau hanga fanongoa ʻi he ope. Kau mai foki ʻi he tamaioʻeiki Penisimani, pehē foki tangataʻeiki faifekau, ha vahevahe te mau fai ʻi he pongipongi ko eni, tuku ke hoko pē ia ko ha ʻinisēnisi namu kakala ke fakaongoleleiʻi ai ʻa e ʻAfiona. Tau kau mo koe ʻi he toenga e hala fononga ʻo e ʻaho, ʻia Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Kimuʻa pē ke tau hoko atu, Samuela Lea, fakamolemole, fai ange haʻo fakamatala ki he uho ʻo e lēsoni foʻou ʻo e kuata ni ʻoku ʻamanaki ke tau fonongaʻia. Mālō ʻaupito Peni. Kole pē ke u fakamalumalu atu ʻi he fakatapu kuo ʻosi hono ʻaofaki. Talangata ʻiate kita fai ki tuʻa kae ʻatā pē ke fai ha fakalavelave ki he uho pea mo e tefito e fakakaukau ʻo e kuata foʻou ko eni, houʻeiki mo e kāinga. Pea ʻi he talateu tefito ko eni ko ē ʻo e lēsoni ʻuluaki ʻo e kamataʻanga ʻo e kuata, ʻoku ʻi ai e talanoa ʻoku tau faʻa fanongoa pē, ka ʻoku ou fie ʻomi pē ko e ʻoku mālie ki he ongo pea ʻoku ʻi ai e pōpoaki ʻoku ʻomai fekauʻaki pea mo e vakapuna ko ē naʻe pailateʻi he tangata ko eni ʻo fou atu ʻi he matangi. Pea lolotonga e matangi naʻe hiki tupeʻi pea tuʻuʻi e vaka, hangē ka mole e ʻamanaki e kau pāsese. Nau tailiili ilifia. Taimi tatau pē ʻoku fakatokangaʻi hifo e tangata ʻe taha, e kiʻi taʻahine, ʻoku ʻikai hohaʻa ia. ʻOku tohitohi pē ia, ʻoku tāvalivali pē ia ʻene kiʻi fakatātā, ʻene kiʻi pepa. ʻI heʻene fakakaukau naʻa ne fakafehuʻia. Kae kehe ne tūʻuta lelei pea moʻui e kau pāsese ki he taulanga ko eni naʻe fai ki ai e folau. Pea ko e teu ko ē ke nau hopo ʻo fakamāʻopoʻopo ʻenau ngaahi kato, ʻi he loto fie ʻilo ko ē e tangata ko eni, naʻa ne fehuʻi ki he kiʻi taʻahine, ʻOfaʻanga, ko e hā e meʻa naʻa ku fakatokangaʻi ʻoku ʻikai ke ke hohaʻa koe lolotonga ko eni ʻa e puna e vaka ko ē ʻi he lotolotonga e matangi? Ne hanga hake e kiʻi taʻahine ko eni pea ne talaange, ʻoku ʻikai ke u ilifia au. Ko e ʻuhinga ko e tamai, ko ia ʻoku pailate. Pea te ne ʻave ʻe ia e vaka, hao moʻui ki he taulanga ko ē ʻoku tau fononga ki ai. Ko e kaveinga fakakātoa ko eni ʻo e kuata ko eni, ko e mālōlō ʻia Kalaisi. Pea ko e fakamamafa ia e ngaahi talanoa ko ē mo e akonaki ke tau fononga mo ia he uike ʻe 13 ko eni ka hoko mai. Pea mei he kaveinga pē ongo tangata mo houʻeiki fanongo, ʻoku ne fokotuʻu mai e fakakaukau, ko Sīsū Kalaisi ko e mālōlōʻanga pē ia. Ko Sīsū Kalaisi pē te tau maʻu e fiemālie mo e nonga moʻoni. ʻIkai ngata ai, ʻOku hanga fai lēsoni ʻe he toe kaveinga, pea ʻoku toe fokotuʻu mai foʻi fehuʻi. Ko e hā e faʻahinga mālōlō te tau lava ʻo maʻu meia Sīsū? Hā e faʻahinga mālōlō ko eni ʻoku foaki mai ʻe Kalaisi maʻa kitautolu? Toe hanga pē he tangata faʻu lēsoni, ʻi heʻene talateu fakalūkufua, ʻo toe ʻomai e kaveinga, hangē ha kiʻi kaveinga siʻi. Hangē nai hano toe fakaloloto ʻo e kaveinga tefito. Pea ʻoku ne fakalea ʻe ia ʻo pehē, ko e mālōlō ki he kau taʻemālōlō. ʻOku ou tui au ko kitautolu eni ʻe fai lēsoni mo e tangataʻeiki faifekau. Taʻe toe veiveiua, ko e tuʻunga moʻoni eni ʻoku ʻi ai e moʻui ko ē ʻi hotau sosaieti he ngaahi ʻaho ni. Tau moʻui ʻi ha māmani, fuʻu femoʻuekina. Houa ʻe 24, ʻaho ʻe fitu. Pea ko hono ola leva, ko e taʻemālōlō. Pea ʻoku tau ongoʻi ilifia ai mo manavahē he taimi lahi. Ko e taʻemālōlō mo ilifia ongo tangata, ko e ongo kaumeʻa fafale ia. ʻOku na fepikinima maʻu pē kinaua he taimi kotoa pē. He ko hai ia te ne tala mai ʻoku taʻeilifia ʻi ha taimi ʻi heʻene moʻui, ʻa e hohaʻa, ʻa e tailiili, fehuʻia ko e hā e meʻa ʻe hoko ʻapongipongi. Ko ʻaneafi kuo pasi ia. Ko e ʻaho ni eni ʻoku tau lolotonga ʻi ai. Ko ʻapongipongi, fonu ia he ngaahi fehuʻi lahi. Pea ko e konga lahi ʻo e ngaahi fehuʻi ia mo e tali ko ē ki he ngaahi fehuʻi ko ia, ʻikai ke tau fie fanongo tautolu ki ai. Pea ʻi he tuʻunga taʻepau ko ē mo feliliuaki ko ē hotau māmani ongo tangata, ʻake leva e ngaahi fehuʻi. ʻE lava nai ʻo totongi ʻeku leni he uike ni? Fēfē nai e totongi ʻa e ako ʻa e fānau he tēmi kahaʻu? ʻOku feʻofoʻofani nai fekoekoeʻi hoku kiʻi fāmili? ʻE kei ʻofa mai nai e ʻOtua, neongo ʻeku taʻetaau mo ʻeku taʻefanongo ki hono leʻo? ʻI he kuata ni, tau tuʻu fehangahangai mata ki he mata mo e ngaahi manavahē ko ia ʻoku tau faʻa aʻusia. Ko e mālōlō ʻia Kalaisi, ʻoku ʻikai ko ha foʻi kaveinga pē ia pe taumuʻa fakaʻofoʻofa, pea ongo mālie hono fakalea ke tohoakiʻi ʻaki ʻetau tokanga. ʻIkai ʻaupito. Ko e mālōlō ʻia Kalaisi, houʻeiki fanongo, ko e kī ia ki ha faʻahinga moʻui kuo talaʻofa ʻe he ʻEiki kiate kitautolu. Kiate kinautolu te nau fakatōkilalo ke muimui ko ē kiate ia. Sione vahe 10, veesi 10. ʻOku ʻikai haʻu e kaihaʻa ia ka ke kaihaʻasi, pea ke tāmateʻi, pea ke fakaʻauha. Kuo u haʻu au ke nau maʻu e moʻui, pea ke nau maʻu ia ʻo lahi ʻaupito. Hanga he tangata faʻu lēsoni ʻo fakafetaulaki e fakakaukau mālōlō ko eni pe ko e rest, mo e palani fakamoʻui, mo e kelesi ʻa e ʻOtua, mo e fakatupu, Sāpate, tuʻunga ʻo e tangata heʻene mate, toe hāʻele angaua mai ko ē ʻa Sīsū, mo e ngaahi meʻa lahi kehe pē. Mātiu 11 veesi 28, fakaafe mai ʻa Sīsū, tau haʻu, pea te tau maʻu e mālōlō ʻiate ia. Naʻe ʻikai ngata pē ʻene lea ʻaki ki he kau ākonga, ka naʻe hoko atu ki he kāinga tui ko ē ʻo e ngaahi muʻaki siasi. Pea naʻa ne toe langi mamaʻo foki ʻo ne ʻafioʻi ʻe ʻi ai e ngaahi toʻu tangata, kau ai kitaua he ngaahi ʻaho ni, te tau moʻua he ngaahi mahakiʻia ʻo e angahala, he ongosia, he kinaʻia, helaʻia he fonongaʻanga ʻo taimi. Te tau fie hū ki he mālōlōʻanga ko ia. Ko e fakaʻamu ia ka hili ange ako folofola ʻi he kuata ni, fakaʻamu ke tau haʻu ʻo mālōlō ʻia Sīsū Kalaisi. Hili kotoa eni, hangē ko e talanoa ko ē ʻoku tau fanongoa he kamataʻanga, ko ʻetau Tamai Fakahēvani, ko e aoniu ia ʻo e ʻunivēsiti, ʻo e ʻunivēsi, ʻoku ne puleʻi e meʻa kotoa pē, te ne fakatūʻuta hao ʻetau fononga ki ʻapi. Ko ia pē fai lēsoni, mālō. Mālō, mālō, mālō. Samuela, fakamāʻopoʻopo lelei ʻo e lēsoni he kuata ni. Pea ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha tānaki ki ai, pea ʻoku ou mālieʻia he kamata pē lēsoni mo e tuʻuaki ʻa e mālōlō ʻia Kalaisi. Pea ko e ʻuluaki lēsoni pē ʻoku tau fonongaʻia ai, ko ha sosaieti 247. Ko ha sosaieti 247. Mālō. Lau pē veesi, pea ʻatu ha kiʻi talanoa nounou pē ke talateu ʻaki e lēsoni ʻo e uike ni. Pea tau hoko atu leva. Saame 84, veesi 2, ʻoku pehē, ʻoku holi hoku laumālie, ʻio, ʻoku ou vaivai ʻi he fie ʻalu ki he ngaahi lotoʻā ʻo Sihova. ʻOku tangi kalanga hoku loto mo hoku kakano ki he ʻOtua moʻui. ʻOku pehē he kau ʻilo folofola kapau ko e Saame 23, ko e Saame ʻiloa taha ia, mo e Saame fakanonga taha ia, ko e Saame 84, ko e Saame melie taha ia. ʻOku mālie ia he fakatalanoa ki he veesi ko eni, ko e ʻuhinga ko e holi kotoa pē ʻoku taki atu ia ki he vaivai. Ko e vaivai kotoa pē ʻoku taki atu ia ki he kalanga hoto loto. ʻI ai pē ngaahi holi, ngata pē holi, ʻi ai ngaahi holi ʻoku ʻalu atu fakalaka atu ʻo aʻu ki he pongia e loto, ko e vaivai ia heni. Pea ko e ngaahi holi ʻoku taki pē ʻo ʻalu ʻo aʻu ki he tangi. Hangē ko e fakatalanoa ʻa Samuela ʻanenai. Naʻe taimi, ko e taimi ʻoku te heka ai ki heʻete meʻalele, ko e penisitaune ʻa e ngāue he ʻaho. Pe ko hai e tama naʻe haʻu mo e fakakaukau ko eni ke ʻi ai e kiʻi telefoni ke te toʻotoʻo holo. Tama ko au tonga ke tau puke mai tautolu fakaʻilo mo ne hanga fakafemoʻuekinaʻi tautolu ʻova. He foʻi femoʻuekina, he femoʻuekina naʻe tonu ke ngata hotau ʻaho. Ko e 8 pē ki he 4, ʻoku tonu ke tau mātuʻa ki ʻapi. ʻOku toe toʻotoʻo holo mo e kiʻi telefoni. ʻOku ʻikai ke te lava tuku noa. Fakatalanoa ange pē ki he faifekau, faifekau, kiʻi māmālie hifo. ʻOku ʻi hē, ʻoku ʻi hē, ʻoku ʻi hē, pea mo meaʻi pē ongo tangata, ʻa e feliliuaki holo ʻetau taimi hiki he ʻaho ni. Ko e femoʻuekina. Ka heʻikai ke u toe hanga ʻo fakatalanoa, ʻoku mahalo ʻosi mahino pē ki he taha kotoa, ʻoku moʻui ʻi he sōsaieti, pea ngāue, ko e ngāue ni ko e taufetuli pē. ʻO ala pē ʻo ke taimi, ʻo lolotonga ʻaho eni, ʻoku te lava pē kita pisinisi ki he fonua taha, ʻoku poʻuli, lolotonga poʻuli eni, ʻoku ʻaho fonua kehe, ʻoku te lava kita ngāue ki he fonua ko ia. ʻOku feviloviloʻaki pē, ʻoku ʻalu pē taimi ʻoku ngāue, ʻoku houa pē 24, ʻi he houa ʻe 24 ʻo e ʻaho. Ka fakamālō ki he ʻEiki, hangē ko e talateu ʻo e kuata kuo ʻomai ʻe Samuela Lea, ʻoku ʻi ai e mālōlō ʻoku tau hanga atu ki ai. Tau ʻunu atu leva ki he ʻuluaki konga e lēsoni ʻo e uike ni, ko e ʻaho Sunday eni. Worn and weary. Worn and weary. Pea ko mate fakatongaʻi worn and weary, ka ko e foʻi lea te u ngāueʻaki ʻoku hangē ha laʻi pepa ko manuminumi. Ko tautolu ia. Fuʻu lahi hono nafu tautolu he ngāue, kuo tau manuminumi moʻoni. Pea mo fengataliaki, worn and weary. Faifekau fakamolemole. Talanoa mai ange ki he fakakaukau naʻe foaki he ʻOtua ʻa e ʻaho ke fai ai e mālōlō. Lolotonga ko ia, ʻoku teʻeki ai ke fai ʻa helaʻia. Ko e fakamalumalu pē muʻa he tala fakatapu ʻosi aofaki pea puke faingamālie ko eni ko e tāpuaki pea moʻoku ke vahevahe atu kau fakataha pea mo e toketā mo e faifekau he vahevahe lēsoni ʻuluaki ʻo e kuata ko eni. Toketā, ko e fakakaukau ko ē kuo kamata ʻaki ʻe Samuela e lēsoni, fakakoloa moʻoni. He ko hono hiki fuʻu ia tautolu mei he sōsaieti ʻoku houa ʻe 24 ʻaho ʻe fitu ʻi he uike, kapau ʻoku tau fiemaʻu e mālōlō moʻoni, ke tau hangē ko e kiʻi taʻahine ko ʻene tamai naʻe pailate. Ke te ʻilo lolotonga e fuʻu faingataʻa, ko Sīsū e pailate. ʻOku tau nonga ai, ʻoku tau fiemālie ai. Pea ʻo fakafetaʻiʻanga ia ʻoku laumālie. Te u tala pē kiʻi talanoa nounou ko eni. ʻOku pē tamai ʻoku hohaʻa kiate au he uike ni pē. ʻAneafi mahalo. Tamai kiate au. Naʻe fakalea mai e tokotaha kiate au. ʻO tala mai, ʻe Fiona, tala ko hoʻo mali ke mo mālōlō. Te u talaange, ʻa hono ʻuhinga, mai Fiona. Tala mai he tokotaha ko eni kiate au, ʻoku sio atu pē kia koe ʻoku ʻikai te ke māfolofola. ʻIlo hono moʻoni, ʻohovale au ia. ʻOhovale au ia he tala mai ʻoku hohaʻa kiate au naʻe talaange he tokotaha he kāingalotu ke ma ō mālōlō he ʻoku sio mai kia au ʻikai ke u māfolofola. ʻOku tala, ʻoku lava pē ʻo tala he kakai ia tautolu. ʻOku ʻikai ke tau mālōlō. He tau fakakaukau, ko tau palopalema ko ē he taimi ni, ko e tau fakakaukau ko e mālōlō, he tau helaʻia. Tau fakakaukau naʻe fai ʻetau ngāue. Ko e ʻuhinga ʻoku ui ai tautolu ke tau mālōlō he naʻa tau fai ʻetau ngāue. Ko e faʻapaʻu fake toketā taimi lahi. Mani, ke mau holitei lolotonga ʻoku mau holitei. ʻA ia ko e mālōlō, ko e concept e mālōlō, ko e tuku ʻa e ngāue. Ka tau sio ki he fakakaukau ʻuluaki mai he lēsoni. Tala mai he lēsoni ia, ko e hā e meʻa ʻoku tau mālōlō, ko e hā e meʻa ʻoku fiemaʻu ai e mālōlō lolotonga naʻa ke fai ha ngāue. Kamata e lēsoni ʻi he Sēnesi vahe 2 veesi 1 ki he 3. Ko e talanoa eni ʻa Sīsū, ko e lea ena ʻa e ʻOtua ʻo pehē, fakafehoanaki ʻene ngāue ki he ʻaho hono fitu ke tutuku. Ko e fuofua ngāueʻaki eni e foʻi lea ko e tutuku, pe ko e mālōlō, ʻi he Tohi Tapu. Ka ʻoku te hanga fakatokangaʻi, teʻeki ai ha tangata ia, teʻeki ai ha fefine ʻi hotau māmani. Ko e ʻOtua pē eni ia. ʻA ia ʻoku hoa ia mo ia ke mālōlō he naʻe ngāue he ʻaho ʻe ono. Aʻu mai eni ki he ʻaho hono fitu, mālōlō. Ka naʻe tau mamaʻo, langi mamaʻo e ʻOtua ki he taʻau fononga e faʻahinga tangata te ne fakatupu. Pea ne hanga ʻo ʻafioʻi ʻe fiemaʻu e tangata ia ke mālōlō. ʻUluaki, ʻoku ʻikai ko e mālōlō fakasino pē. He ko eni moʻoni ʻoku tala mai ko ē he Tohi Tapu. ʻUluaki, ko e mālōlō, ko e tutuku, ko e fakaʻosi, ko e ngata. Ko e meʻa ko e mālōlō. Ka ʻoku te hanga e folofola ʻo ʻomai he konga ʻuluaki ʻo e lēsoni ia. Ka ko e mālōlō ʻoku ʻikai ko e meʻa fakafisikale sino pē. Ka ko e meʻa fakaʻatamai. Talaange ʻe Sīsū ki heʻene kau ākonga he tohi ʻa Mātiu, mou haʻu ki he maomaonganoa, he ʻoku kakaiʻia he feituʻu ʻoku mou ʻi ai ke mou mālōlō. Ko e taha naʻa ke lave ki he tokotaha naʻa ne faʻu mai kiʻi telefoni. Moʻoni lahi moʻoni. Ko hono ʻilonga ʻetau taʻemālōlō. Ko ʻete ʻalu ki ha feituʻu ngalo ʻete telefoni, te te foki ʻo kumi mai ʻete telefoni, he ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa te ne ʻomai mei he telefoni. Ko tautolu ia, ko hotau māmani ia. Pea mou fakaʻuta ange, kapau naʻe ʻikai ke hanga ʻe he ʻOtua ʻafioʻi e fonongaʻanga ko eni he tuʻunga hotau māmani, he toʻu tangata ki he toʻu tangata, pe te tau fēfē. Kiate au ʻoku ʻomi he kamataʻanga ʻo e fakatupu ʻa e mālōlō, ke ne hanga ʻo puleʻi e taimi. ʻOku ʻikai ke puleʻi he taimi e mālōlō. Kau sio fakakaukau ange pē, sio fakakaukau ange pē. How on earth that the seventh day of the week is the end of the week? But listen to this. It was the first day of the week to a human being. Pea ko hota ʻuluaki ʻaho ia ʻo e tangata, ko e ʻaho hono fitu. He naʻe fakatupu he ʻaho hono ono. ʻAho hono fitu ko e ʻuluaki ʻaho ia kia ʻIvi mo ʻĀtama. What for? Ke na mālōlō. From what? Mālōlō mei he hā? Pea ko e ʻuhinga leva ia ʻoku ʻomai e ʻū concept ko eni. He ko e mālōlō ʻoku ʻikai ko e tukuange pē ngāue. ʻOku ʻikai ko e tuku pē femoʻuekina. First of all, mālōlō he lēsoni ko e feohi pea mo e ʻOtua. Amen. Mālōlō ko e kamata. Kamata. How refreshing ke te kamata e uike naʻe ʻi ai e break he fakaʻosinga. How refreshing. Ka sio tautolu, haʻu tau faʻa pehē, te u kiʻi mohe, ko e recharge. Ko te fakaʻuli pē ʻo helaʻia, te u kiʻi tuʻu ke recharge. How refreshing. He fakakaukau ʻa e ʻOtua, ke fakaʻosi ʻene ngāue he tangata, pea kamata e tangata ʻaki e mālōlō. He fakakaukau ko eni. Koeʻuhi ke fakafonu ia. ʻO ʻikai ke fakafonu noaʻia pē, ka ke fakafonu ʻaki ia ʻa e ʻafioʻanga. Manatuʻi ko e mālōlō ʻa e tangata ʻoku ʻi ai e ʻOtua. Fakafonu ʻaki e presence, ʻa e presence ʻo e ʻOtua. Kae lava recharge ki he fonongaʻanga e uike ko ia. Hoko atu e faifekau he konga hoko, ka ko e kiʻi fakakaukau ʻoku ʻomai ke kamata ʻaki e lēsoni. ʻĒmeni. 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 Faifekau, ʻoku mālie ʻena mai fakakaukau. Naʻe ʻikai ke u nofo fakakaukau pehē. Ko e ʻaho Sāpate ko e ʻuluaki ʻaho ia ki he moʻui naʻe fakatupu. Naʻe ʻikai ke pea kamata ʻaki ʻena moʻui ʻa e mālōlō. Mālie lahi. ʻĒmeni. ʻIo. Samuela, fakamolemole, vahevahe mai ange haʻo aʻusia ʻi he ngaahi founga te ke malava ai ʻo mālōlō, ʻo hanga he ʻOtua ʻo teuaki atu maʻau. Mālō Peni. Ko e konga ko eni ʻoku ʻuluaki laveʻi pē fakakaukau. ʻI he pehē ko eni he ongo mātuʻa ko eni naʻa na faʻu e lēsoni. Naʻe ʻosi mākaʻi pē he ʻOtua ia, pea fokotuʻu pē he ʻOtua ia hotau taimi mālōlō maʻa e faʻahinga ʻo e tangata, ʻoku teʻeki ai ke tau helaʻia tautolu. Meʻa ia ʻoku kiʻi vavalo ai fakakaukau. Ka ko e taʻemālōlō ʻo e tangata, ʻoku ne hanga ia ʻo fakakulukiaʻi ʻetau moʻui he ngaahi ʻaho. ʻOku ou nofo au pea u fakafetaʻi au, he fakatupu ʻa e ʻOtua, ʻOsi toka ʻafioʻi pē ʻOtua ia, fiemaʻu e mālōlō fakasino ia mo e lōtolu ko ē moʻui maʻa e faʻahinga e tangata. Pea ko ʻene fatu ko eni ko e fakatakamilo ko ē e faʻahitaʻu ē. ʻAho, poʻuli. Pea kau ai mo e Sāpate. Ka ʻoku ou tokanga, kapau naʻe ʻikai ke ʻi ai ha poʻuli. Pea ko e ʻuhinga hono ʻomai e poʻuli, ke tau mohe mālōlō. Ko e aʻusia eni ia, tau lahi ʻaupito ʻeku ngāue poʻuli. Houa ʻe 12, pō ʻe tolu. Ko e taimi ko ē ʻoku ou mālōlō he ʻaho, lōloa pē ki he houa ʻe 6, houa ʻe 7. Ko e toe ʻalu ko ē ngāue he pō hoko mai, ʻoku ou ongoʻi pē ʻoku ʻikai pē ke kakato e mālōlō, ʻoku ʻikai pē ke u fiu au. Ko ʻene hoko pē ua hengihengi ia, kuo kamata ke u tulemohe au. Ko e hā? Ko e fakanatula e tangata ʻoku tonu ia ke mālōlō he poʻuli. Ko e konga ʻe taha fekauʻaki pē mo e Sāpate, mālōlō ʻi hotau sino, ʻatamai, pea tau fakamahinoʻi ai ko Sīsū, ko e ʻOtua ia ʻetau moʻui. Hili ange kotoa ko e foʻi fakakaukau ko eni e Sāpate, ʻoku ʻikai ko ha foʻi fokotuʻu mai pē. Ko e fekau ia. Ko e fekau e Sāpate ia ke tau mālōlō ai. ʻE konga fakaʻosi pē te u fie lave ki ai fekauʻaki ko eni mo e Sāpate. Fiemaʻu ia ke ʻi ai ha taimi ʻetau moʻui ke tau kiʻi tuʻu siʻi hifo, pea tau fakakaukau. Tau kiʻi fakaongo ki he ʻOtua. Pea pehē fatu Saame vahe 40 veesi 10, mou longo pē, pea ʻilo ko au ko e ʻOtua. ʻI ai fanga kiʻi meʻa iiki ia ʻoku tau taʻemahuʻingaʻia ai. Hangē ko e kiʻi hiva ko eni naʻa ku vahevahe atu ʻe fai lēsoni, ē? Taʻu ʻe 30, 40, 50 ko eni kuo hili, naʻe malava heʻetau fononga ʻatautolu ke tau kiʻi tuʻu siʻi, ka tau pakiʻi mai ha matalaʻi ʻakau. Tau nanamu ki ai pea tau fakaʻofoʻofaʻia ai. Ne fakamanatu mai e natula fakatupu e ʻOtua. Fēfē ngaahi ʻaho ni? Ka ʻikai toe ʻi ai ha taimi ia ke tau paki matalaʻi ʻakau ai. ʻIkai ke toe ʻi ai ha taimi ia ke tau toe fakamoleki ha toe fanga kiʻi meʻa maumau taimi. Ko e fakaʻamu ia e mālōlō ko eni, tau hanga tautolu ʻo kiʻi fakaʻiloaʻi, tau kiʻi fakaongo, pea tau fakakaukau ki he ʻOtua, pea mo ʻene ngaahi ʻaloʻofa mo ʻene ngaahi kelesi maʻa kitautolu. Ko e konga pē ʻoku ou mahuʻingaʻia ke vahevahe ai ʻe fai lēsoni, mālō. Mālō ʻaupito ē Samuela, mālō ʻaupito faifekau ē. ʻA e vahevahe mai lelei mo maʻopoʻopo ʻaupito e ʻaho ko ia. Fakahoko foki pea mo e fineʻeiki mei ʻAokalani ki Hamilton, ko e piki ʻa e foha. Pea ko e lele hala, ʻe faha talanoa ai. ʻOku nofo pē fakakaukau ki he, ko e te u tau ki he tohake lepitopu, hoko atu e ngāue, ʻe foki mai ko e hā e meʻa hoko atu, nofo vilo pē ʻata mai lolotonga fakaʻuli. Ko e te fehuʻi ki he fineʻeiki, ko e hā e meʻa ʻoku ke sio fakaʻofoʻofaʻia pē au ia he ʻulu moʻunga mo e lanu mata mai, ʻa e fāma, ʻoku hala ʻatā ke teitei fakatokangaʻi ia. ʻOku nofo pē fakakaukau ia, when I get to the destination, ko e hā e meʻa hoko, ʻe houa ʻe fiha nofo ai, te toe fakaʻuli mai, nofo pē fakakaukau ia ai. Pea ʻoku moʻoni ʻaupito, ʻaupito. Kapau ko e lēsoni e kuata kuo ʻosi, ko e lēsoni teolosia, lēsoni veteki folofola. Ko e lēsoni he kuata ko eni, ko e lēsoni everyday ʻaonga kiate kitautolu e lēsoni he kuata ko eni. Tau toki ʻaki ʻaho hono ua, ʻosi e worn and weary, tau haʻu eni ki he ʻaho hono ua, ko e lele holo pē. Running on empty. Tau talanoa pē, mo e tau lavelavea. ʻOku tau lelelele maha holo pē. Fakamolemole, ē, faifekau, fakatalanoa mai ange ki he fakakaukau. Neongo pē ʻene maha, kae kei kenu pē. Pea ko e hā ha talanoa mei he folofola te ke lava ngāueʻaki ke fakatātaaʻi ʻaki eni? Ko e ongo tangata. Fakafetaʻi pē mo ke ʻEiki ko e ʻOtua tokaʻimananga. ʻĒmeni. Kuo ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo faʻu ʻa e ʻunivēsi mo e tangata, ki hotau taʻau fononga, ke ʻi ai e mālōlō. Pea kuo ʻosi fakanatula, meʻa lave ki ai ʻa Samuela ʻanenai, ʻosi fakanatula pē ia kia tautolu ke ongoʻi hotau sino ʻa e fiemaʻu ke tau mālōlō. Unfortunately, ʻoku ʻosi ongoʻi hotau sino ʻa e toe mālōlō, tau toe hanga ʻe tautolu ia ʻo subsidize. Ko e meʻa ʻoku tau inu vī ai. Ko e meʻa ʻoku tau inu kofi ai. Ko e meʻa ʻoku tau hanga ʻo subsidize ʻa e tuʻunga ko e tokua te ne toe kiʻi hanga ʻe ia ʻo inject mai kia kita ʻa e some sort of energy ke tau hoko atu ai. Ka ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu ia, ʻoku ʻosi maha tautolu ia. Fakakaukau ange pē ki ai. ʻOku ou vahevahe talanoa ko eni, taau pē ko e ʻOtua ʻoku ou ʻofa. ʻOku ou foki mai pea mei Palmerston ko e ʻomai ʻa Faifekau Sēkope ki ʻOkalani ko ʻene fokoutua. Mou toki mou ʻā he fakaʻuli, meimei fakaʻuli, houa ʻe 6. Houa ʻe 6 mo e konga, ʻe ʻalu ki Palmerston mo ʻOkalani. Ko hono tuku ʻa Faifekau Sēkope ʻoku ou foki. Foki au ia ki Palmerston, toe foki he houa ʻe 6. Ko ʻeku foki ko ia, ko e maha moʻoni. ʻO aʻu pē ki he tuʻunga, kuo pau pē ke u tuʻu ʻo kiʻi kuikui. ʻOsi ongoʻi pē he sino ia ʻoku maha. Maha ʻaupito. ʻOku ʻi ai e taimi lahi ko ʻetau maha fakafisikale ia. Pea tau feinga atu he tau tuʻunga fakafisikale, ke fakafonu ʻaki kitautolu e ngaahi meʻa kehe, ke tau lava ʻo ʻāʻā, ke tau alert he tau fononga. Ka mou meaʻi koā kau fanongo, ʻoku ʻi ai e tuʻunga he fononga, ʻoku tau maha fakalaumālie. Pea ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha subsidize lelei ke ne subsidize e laumālie. Ka ko e kapiteni ʻo e moʻui ko eni, ka ko e pailate he moʻui ko eni. Naʻe tuʻunga pehē ʻa ʻIsileli. 605 BC ki he 604. Taʻu eni naʻe tuʻu ai ko ē ʻi Siuta ʻa e tuʻi ko ē ko Sihoiakimi. Fakatokangaʻi e tuʻunga ko ē maha. Pea ʻoku fakahingoa mai he talanoa, ko e sikalaipe ko ē ʻa Selemaia ko Paluki. Ko e tangata tohi ia. Ko e lea tonu eni naʻe fai ʻe Selemaia kia Paluki, ʻo ne talaange, ko e tuʻunga eni ʻoku ʻilo ʻe Selemaia, ʻilo ʻe he ʻOtua, talamai ʻe he ʻOtua, ʻoku maha ʻa ʻIsileli. Kau ako lēsoni, fanongo mai. He ko e fakaʻilonga eni ʻetau maha. Te u taki kitautolu ki he vahe 45 ko Selemaia, ka ʻoku ou tokanga ki he veesi 5. Veesi 5 ʻoku ou tokanga ki ai. Ke ʻoua naʻa faifai ange kuo tau maha. He ko e tuʻunga fakatuʻutāmaki. Ka maha ʻetau meʻalele, te tau tuʻu. Fakaʻuta kapau ʻe maha he motorway, pe ʻe fēfē. Ko e fast lane ʻoku tau lele he taimi ni. We are traveling on the fast lane. And in fact, it's the fastest lane ʻoku tau ʻi ai. Fakapapau te tau maha fakalaumālie ai, ʻe keina tautolu he tēvolo. Fanongo ki he veesi 5. Pea ʻoku ke kumi ʻa e ngaahi meʻa lahi maʻau. The indication here, ko e tuʻunga ko ē ʻetau maha fakalaumālie, he ʻoku ou fakamamafa pē au ʻia au. ʻOku ou kumi ʻa e ngaahi meʻa lahi maʻaku. Fēfē kapau te tau kiʻi tuʻu he ʻaho ni, Toketā mo Samuela. Tau kiʻi tuʻu he ʻaho ni ʻo sio ange ki heʻetau ngāue ʻoku fai. Tau kiʻi fakamāʻopoʻopo pē houa ʻe 24. Ko hai ʻoku fakamamafa ʻi he ngāue houa 24 ko ē? Talamai, talaange ʻe Selemaia kia Paluki, Paluki, ʻoku maha ʻIsileli, he ʻoku nau kumi pē ʻe nautolu ʻa e meʻa ʻanautolu. Pea ongo mai ʻa e leʻo ʻo e ʻOtua he hoko atu e veesi 5. ʻOua naʻa kumi ki ai. He ʻoku pehē mai ʻe Sihova, vakai te u ʻomi ʻa e kovi ki he kakano kotoa pē, ka te u foaki hoʻo moʻui kiate koe, ʻo hangē ko e koloa kuo vetea ʻi he potu kotoa pē te ke ʻalu ki ai. Taimi ko ē ʻoku tau nofo ai kia Sīsū Kalaisi, ko e meʻa ko ē ʻoku te kumi, ʻoku maʻu ia ʻe Sīsū, te ne foaki atu ia maʻau. Taimi ko ē ʻoku ke kumi ai pē koe ʻia koe, talamai ʻe he ʻOtua, ko e kulanoa. Te te aʻu kita ki he maha. Ko e meʻa ʻoku te toe ala ai ki he subsidize. Ko e ʻuhinga ko e maha ko ia. ʻĒmeni. Hoko atu, Faifekau, e konga hoko. Mālō. Mālō. Mālō ʻaupito tangataʻeiki faifekau. Vahevahe mahino ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito. ʻIkai ha tānaki ki ai. Samuela, fakamolemole. Kiʻi fakahoa ange ʻa e mamahi naʻe fou ai ʻa e sakalaipe ʻa Selemaia, pea mo e mamahi ʻa e ʻOtua, pea ko e hā ʻa e lēsoni ʻoku tau ako mei ai. Mālō, fai lēsoni. Hangē ko e lave ʻanenai, tau ongoʻi pē ko ʻetau makafokafo he ngaahi taumuʻa ko eni ʻo e ako. Pea ʻoku moʻoni ia, ko kitautolu ē. Ko e lēsoni ia ko eni ki heʻetau moʻui mo ʻetau fononga fakaʻaho ē. Ka ko e lele maha, hangē ko e fehuʻi kuo ʻomai, ʻIkai ke ʻi ai ha mamahi fakaetangata ia ʻe toe fakatataua ki he mamahi ko ē naʻe aʻusia ʻe he ʻEiki. Ko e fakafeangai ʻa e ʻOtua ki he mamahi ko ē ʻa Paluki, ʻoku ne toe fakamanatu mai e ngaahi moʻoni ʻe tautolu. Ko e ongo ko ē ʻo e taʻe ʻi ai ha ʻamanaki. Mo e ongoʻi mamahi ko ē ʻa e ʻOtua, naʻe tōtuʻa ia ʻo lahi ange he mamahi ko eni ʻa Paluki. Ko e veesi ʻoku ʻomai heni he tohi ʻa ʻĪsaia ʻa ia ʻoku kotoa pē ki ʻIsileli. Ngaahi meʻa, ngaahi lelei ʻe fai ʻe Sihova, mo e ngaahi meʻa te ne fai ko e ʻuhinga ko e ʻulungaanga ko e fakafeangai ʻa ʻIsileli. ʻOku pehē, naʻa ne langa Selusalema, ko Sihova eni. Ko eni, te ne toe holoki. Naʻe tō ʻe he ʻOtua ʻa ʻene ngoue vaine, ko ʻIsileli ia. Naʻa ne ʻamanaki ki ha fua lelei mo melie. Ka naʻe kovi e fua pea mahi. Te u taʻaki e vaine pea holoki hono ngaahi ʻā, pea ʻe fakahēʻi kimoutolu. ʻE kau ako lēsoni. ʻOku ʻikai ko e nunuʻa eni ia naʻe fiemaʻu ko ē ʻe he ʻOtua ke aʻu ki ai ʻa ʻene kakai. Ka ko e pango, ko e ola eni ʻenau fakafepaki, mo ʻenau talangataʻa ki he ʻOtua. Ko e lave ko ē naʻe faifekau moʻoni ʻaupito. Ko e lele maha ongo tangata. ʻOku tuʻu e hui fua he ʻē. ʻE? Ka ko e fakamonū he ʻoku kei lele pē meʻa lele pē. Neongo ʻene tuʻu ko ē ʻa e hui he ʻē. Toe ulo e kiʻi maama fakatokanga. Tau fakafetaʻi ki he poto ko eni ʻoku ʻoange ki he kau ʻenisinia ngaahi saliote mīsini. Ke ʻi ai e kiʻi meʻa ko eni ko e reserve, ē? Ko e kiʻi toenga ʻutu ko ia, ke tau aʻu ai ki ha pausa ʻo toe ʻutu ʻetau meʻalele. Kiate au ko e foʻi faingamālie eni ʻoku tuku mai, ē? Ko e foʻi faingamālie eni ke tau aʻu ʻo toe ʻutu ʻo fakalahi e penisini ko ē he tangikē. Kiate au pē mo e anga e moʻui ia, taʻu lahi, lele maha holo pē moʻui. Hangē ko eni ko Paluki, ko e mamahi ko eni mo e maha ko eni ʻa Paluki, ko e taʻelata ko ē ʻene moʻui ko ē he hoko mai e ngaahi faingataʻa ko eni. Tuʻunuku mai e ngaahi faingataʻa. Ko e moʻui lahi fakafepaki ki he laumālie, fakafefeka e loto, ʻutu ʻaki e moʻui e ngaahi meʻa mole ngofua e māmani. Kae fakafetaʻi kia Sīsū Kalaisi, naʻe toe pē kiʻi melenga ʻene kelesi, ʻe afeʻi e moʻui ʻetau ngaahi moʻui, ʻe afeʻi ki he fuʻu ʻutuʻanga pausa houa ʻe 24 ʻa Sīsū Kalaisi. Vai ola ko ē ʻene ʻaloʻofa, tau ʻutu taʻemotu ai. Pausa ia ʻoku taʻemaha ia. Ko e mālōlōʻanga ia ki ha laumālie ʻoku ongosia, heʻikai toe maʻu ia ha feituʻu kehe. Ko Sīsū Kalaisi pē. Hulutuʻa e mamahi ʻa Paluki, hangē mole ʻene ʻamanaki. Kae fakafetaʻi naʻe fakahaofi ʻe he ʻOtua ʻa ʻene moʻui, pea talaʻofa ki ai ʻe fakahaofi. Pōpula. Houʻeiki mo e kāinga, ʻoua te tau tuʻatamaki. ʻOku ofi maʻu pē ʻa Sihova ke tokoni. Mālō Peni. Mālō ʻaupito e ongo tangata, e vahevahe lelei, ko e meʻa ʻoku ou toʻo pē mo vahevahe, ʻoku ʻi ai e konga fakalaumālie ia e mālōlō. ʻOku toe loloto ange mālōlō ia he kiʻi koma pē ko e ʻuhinga ʻoku fuʻu lahi ngāue. Pea fakafetaʻi ko e pausa ʻoku ʻikai ke kilomita ʻe 5 mei heni, ke te feinga atu ki ai, te te toki lele ki fē ia ke toki ʻutu ai, ko hoʻo fie afe pē he pausa, available pē pausa he taimi pē ko ia. Fakafetaʻi. Mālō ʻaupito ongo tangata, mālō ʻaupito ongo tangata. Tau hoko atu, ʻa Tūsite. Defining rest in the Old Testament. Defining rest in the Old Testament. Faifekau fakamolemole. ʻI fakamatala mai ange ʻa e ʻuhinga ʻo e foʻi lea ko eni. Ko e rest pe mālōlō ʻi heʻene ʻasi he Fuakava Motuʻa. Mālō ʻaupito e tākiekina, toketā, ka ko e meʻa ʻoku ou saiʻia he tau aʻu mai ki ha Tūsite, tau ʻosi talanoa mai tautolu he ongo ʻuluaki ʻaho, ki he faʻunga loloto ʻo e mālōlō. ʻI he intention pe ko e muʻaki tukufua pea mei he kamataʻanga. Ko ʻetau haʻu ko ē ke tau sio ki he Tohi Tapu, hono ngāueʻaki he Tohi Tapu e mālōlō e Fuakava Motuʻa. ʻoku fakatumutumu ʻeku moʻui he toki ʻOtua ʻofa ē. He kapau naʻe taha pē konisepti ʻe mālōlō ko e tuku pē ke ʻai ngāue. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe ʻe fēfē hoku laumālie. ʻIkai ke u ʻilo pe ʻe fēfē hoku ʻatamai. Ke fakafenāpasi pea mo e mālōlō. Ka ko e ngaahi ʻelemēniti eni ʻo e mālōlō ʻomai pē ia mei he lea faka-Hepelū ʻi he Fuakava Motuʻa. ʻOku mālie lahi ai. ʻOku ngāueʻaki ʻe he tohi ʻa Sēnesi vahe 2 veesi 2 ki he 3 e foʻi lea ko e Sāpate, pe ko e Sāpate. ʻUhinga ia ke tuku kae mālōlō. ʻOku mālie he ʻoku hoko atu pehē. ʻOku ʻikai ko e tuku ʻa e ngāue kae mālōlō. Pehē mai, tuku kae mālōlō, ke ke ʻalu ʻo ʻeveʻeva. Ko e foʻi veape eni, ʻoku ngāue fakanauna. Manatuʻi ko e veape, ko e lea ngāue, ko e lea ʻoku ne fakamatalaʻi ha meʻa. ʻA ia ko e tuku, tuku, tamai, tuku ka ke ʻalu ʻo ʻeveʻeva. Ko e nauna, ko e meʻa ʻoku ke sio, ala ki ai. Ka mou ka ko mālie, Sāpate. Ko e foʻi veape, lea ngāue. ʻUluaki hono ngāue ko e mālōlō, ko e tuku, tuku. Ko e aʻu pē ki he ʻaho Sāpate, ʻofa mai ʻo tuku. He ko e foʻi veape ʻo e Sāpate. Tuku ʻa e ngāue. Ka ke ʻalu ʻo ʻeveʻeva. ʻOku ʻi ai e konisepti ʻa e ʻeveʻeva te u toki talanoa ki ai. ʻOku toe hoko atu pē ʻo tatau pē mo hono fakamatala ʻEkisoto vahe 5 veesi 5. Veape tatau pē. Ka ko ʻene haʻu ko ē ki he tohi ko ē ʻa Siope, vahe 3 veesi 13, Teutalōnome vahe 5 veesi 14, ʻEkisoto 20 veesi 11. ʻOku ngāueʻaki leva e foʻi lea ko e nuaka. Foʻi veape ko e nuaka. ʻOku liliu ia ko e mālōlō. ʻA ia ko e mālōlō ko ia, ko e foʻi veape tatau pē ia hangē ʻoku ngāueʻaki ko ē ki he mohe. Sleep. Ko e mālōlō ia. Ko e meʻa ʻoku ou tokanga ki ai. Ko e taimi ʻoku tau mohe, hā e meʻa ʻoku tau mohe ai. Ko e meʻa ʻoku ou sio he anga e mohe. Ko e mohe, we are, ko e mohe mate, emptying self. Physically, mentally. Everything shut. Ko e foʻi veape ko ia, ko e nuaka. ʻA ia ʻoku ui mo ia, ko e mālōlō. ʻA ia ko e tuku ʻa e ngāue, ko e mālōlō. Ko e mohe, ko e mālōlō. Ka ʻoku ne hanga ʻo ʻomai e fakakaukau ko eni. Toka pe tokoto. Naʻe ngāueʻaki ia ki he toka ko ē ʻa ʻAke. Ngāueʻaki ia ki he tokoto ʻa Siope. Ko e mālōlō ia. Tau haʻu ki he tohi ʻa Siosiua, manatuʻi ʻoku tau talanoa eni ki he mālōlō he Fuakava Motuʻa. Tau haʻu ki he tohi ʻa Siosiua, ʻoku ngāue lahi ʻaki ʻe Siosiua pea ʻoku ou saiʻia ʻaupito hono fakamamaʻu ʻe Siosiua ʻa e fakakaukau. Ngāue lahi ʻe Siosiua ʻa e foʻi veape ko e sāke. SHAQAT. ʻOku ʻuhinga ia fiemālie, nonga, melino. Masiʻi. So ke kakato ko e meʻa ko e mālōlō. Fisikolo, ko e tuku e ngāue. Toe fisikolo pē, ke te kiʻi mohe. Mentally, fiemālie. Nonga. Pea ko e meʻa emotional, melino. Ko e taimi ʻoku tuku ai e tau, ʻoku ngāueʻaki leva e saketi ai. ʻO melino. Ka ko e mālōlō ia. Ko e mālōlō ia. Ko hono naunau ia ʻo e mālōlō mei he Fuakava Motuʻa. ʻA ia ko e naunau ʻo e mālōlō he Fuakava Motuʻa, ʻoku ne fakamatalaʻi mai e ngaahi veape ko ē naʻa ku talanoa ki ai. Sāpate, tuku ai e ngāue, pe ko hono feingaʻi ha taha ke mālōlō. Nuaka, toka, pe tokoto. Saketi, fiemālie, nonga, melino. Ko e foʻi veape ʻe taha ʻoku ngāueʻaki ko e raka. Ko e raka ko e maʻuʻanga ʻo e fiemālie. Tā ko e mālōlō, toe maʻu e mālōlō mei he taha. Maʻuʻanga ʻo e fiemālie. Naʻe maʻu e mālōlō mei he ʻOtua. Ko e mālōlō kakato ʻe maʻu pē ia mei he maʻuʻanga e mālōlō ʻuluaki. Ko e ʻOtua. Toki hoko atu e tokoua ki he konga hoko ʻetau lēsoni. Mālō. Mālō. Fekau, ʻoku haʻu ke fakakaukau. ʻAi, tau fai fakalea ʻaki ai, ē. Mālō e tau mo e ngāue. Ko e tau ʻā pē he pongipongi ʻo tau mo e ngāue. Ka ʻoku ʻi ai, ko e foʻi lea naʻe ʻomai ki ai ko e sakate. Ko e lea ʻoku ngāueʻaki he ʻosi ʻa e tau. Mālō ʻaupito. Samuela, fakamolemole. ʻOku malava nai ʻa e mate ʻo hoko ko e mālōlō? Vahevahe mai ange ʻi he fakakaukau ko eni. Mālō Peni. ʻI he ongo veesi ko eni ʻoku ʻomi he konga ko eni. Teutalōnome vahe 31 veesi 16, pea mo 2 Samiuela vahe 7 veesi 12. ʻOku na hanga fakahā mai e foʻi anga totonu ʻo e lea ngāue pe ko e taha ʻe lave pē ki ai e faifekau. Fakahepelū ko eni ko e shakap, pe ko hono puʻaki totonu, SHAKAP. ʻI hono ʻuhinga fakatohi, ko e tokoto hifo ʻo mohe. Ē? Teutalōnome 31 veesi 16, pea naʻe folofola ʻa Sihova kia Mōsese, Vakai, te ke mohe koe mo hoʻo ngaahi tamai. 2 Samiuela vahe 7 veesi 12, pea ʻoka kakato ho ngaahi ʻaho, pea te ke mohe koe mo hoʻo ngaahi tamai. Ko e fuakava eni ʻa e ʻOtua pea mo e tuʻi ko Tēvita. Ko e lisi ʻo e ngaahi lea veape fakahepelū hono fakaʻuhinga ko ē ʻo e mālōlō pe ko e rest, lahi ʻaupito ia. ʻA ia naʻe toki fakamatalaʻi mai he faifekau, pea lōloa e fuʻu lisi ia. Ka ko e ngaahi konga siʻi pē eni ʻoku fakaʻasi mai ko eni he lēsoni. Fakakaukau fakateolosia ko e lea mālōlō. Mahino mai ko e mālōlō, ʻoku ʻikai taha pē pe ua hono ʻuhinga. Tau mālōlō fakafoʻituitui, ʻoku tau mālōlō fakatokolahi. Pea ʻoku ʻikai fakangatangata pē mālōlō ē ko eni ki he mālōlō ko ē he Sāpate. Pehē ʻe Peteliake ko Siope vahe 7 veesi 21, pea ko eni te u mohe pē ʻi he efu. Fakafehoanaki eni e mate ki he mālōlō. Fakatatau e Saame 13 veesi 3, ʻa e mate ki he mohe. Ko e ongo tangata kiate au, ko e lea mālōlō, hangē ko e kiʻi ongo fakaʻapaʻapa, kiʻi ongo fakaʻeiʻeiki, pea ʻoku ongo ia ki heʻetau ongo. He kapau ʻe haʻu ha foʻi ongoongo pehē, kuo mate ʻa Mōsese, ʻikai ke tau fuʻu fakakaukau tautolu ia ʻo fakakaukau mahuʻinga ki ai, ē? ʻO fakatokangaʻi. Hangē pē ha foʻi ongo ia ʻoku haʻu he faʻahi ko ē ʻo ʻalu. Ka kapau ʻe haʻu e foʻi fanongonongo ʻoku pehē, kuo mālōlō siʻi Mōsese, ʻoku tau tokanga ki ai. Mōsese fē ena, faifekau? ʻOku lahi foki e ʻū Mōsese ia. Ka ko e Mōsese pē eni fakatātā ki heʻetau lēsoni. Ē? ʻOku hangē ko e ongo ki he loto, ʻa e hū ko ē ʻa e mālōlō. Pea kiate au, taʻe toe veiveiua, ʻoku malava ke ngāue, ʻoku tau fakafolofola pē, ʻoku talanoa pē ki ai e folofola ia. Ko e mālōlō, ʻe fakatatau pē ko e mate ia ko ē ʻa e tangata. Pea ʻoku lave e lēsoni ki he konga ko eni, ko e mate ia, ko e fuʻu fili ia. Te tau feʻao tautolu mo ia ki he ngataʻanga ʻo taimi. Ka ko e fakakoloa, ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe fakangata ʻa e huhu ʻo e mate mo e mālohi ko ē ʻo faʻitoka. Pea neongo ongo tangata, ʻa e langa mouhu ʻetau mamahi, mo e taʻelata he māvae ko eni mo hotau ngaahi ʻofaʻanga. Ko e fakafiemālie heʻetau ʻiloʻi, ʻi he taimi ni, ʻoku nau lolotonga mohe mālōlō he talitaliʻanga. Fakatuʻamelie ange ki he foki mai hotau ʻEiki fakatupu, hotau ʻEiki toetuʻu. Ko ia pē fai lēsoni, mālō. Mālie ʻaupito e ongo tangata pea mālō vahevahe. ʻOku ʻalu atu pē eni, ko e teʻeki ke toe sio ʻo tatau ki he fakakaukau e mālōlō ʻo toe tatau. ʻOku ʻi ai e tafaʻaki fakalaumālie, ʻoku ʻi ai e tafaʻaki fakaʻamanaki ʻo e meʻa ko eni ko e mālōlō. Mālō ʻaupito, tau hoko atu. ʻAho Pulelulu eni, ko e mālōlō ʻi he Fuakava Foʻou. Ko e mālōlō ʻi he Fuakava Foʻou. Faifekau, fakamolemole, ʻi fakamatala mai ange ki he tuʻu ʻa e fakakaukau ʻo e mālōlō ʻi he Fuakava Foʻou. Ko e hoko atu mālie ʻaupito e ʻaho Pulelulu mei he ʻaho Tūsite. Ko eni ʻoku tau sio tautolu ki he ngāueʻaki e ʻuhinga e mālōlō he Fuakava Motuʻa. Ko ʻetau haʻu ko ē ki he Fuakava Foʻou, ʻoku toe mālie ange. He ʻoku meimei ko e Fuakava Foʻou ko ia ʻoku tau ngāueʻaki. Te u toʻo mai fakakaukau ko eni mei he tohi ko ia ʻa Mātiu vahe 11 veesi 28. ʻOku ne ʻomai foʻi fakakaukau, ko e foʻi veape ʻoku ne liliu ko e mālōlō ʻi he fakakaukau ko eni Mātiu vahe 11 veesi 28, ko e anapauo. Kātaki pē ko e lea faka-Hepelū, ka ʻoku ou feinga pē ke puʻaki faka-Tonga atu pē. ANAP, ʻa ia ko e anapauo. ʻA ia ko e anga pē ia hono, ʻo e fakakaukau ko ē ke mahino kia tautolu he pongipongi. ʻOku ʻuhinga e mālōlō ia ko ia, ko e fakafoʻou, fakavaivai. Manatuʻi ʻa Mātiu vahe 11 veesi 28. Ka mai, haʻu kiate au, ʻa kimoutolu ʻoku feinga mo mafasia. ʻA ia ko hono fakalea ko ē ʻe taha, ko hoʻo maha, ko e meʻa ʻoku tau feinga ai. Ko ʻetau mafasia, ka mai anapauo. Fakavaivai, fakafoʻou. Sai, Fuakava Foʻou pē. ʻOku ʻi he tohi ʻa Luke. Luke vahe 23 veesi 56. ʻOku ngāueʻaki ai e foʻi veape ia ko e hesychazo, hesychazo, HESYCHAZO. ʻOku ngāueʻaki foʻi veape tatau pē, ka ko e tala mai ia. Tuku e hohaʻa, mavahe mei he longoaʻa, ko e mālōlō ia. ʻA ia kapau ʻoku tau, ko e fuʻu tau sio ange ki he taimi ko ē, ko e taimi ko ē ʻoku tau hahiki ko eni. Ka hohaʻa mai ha meʻalele ʻi tuʻa hē, ka hohaʻa mai ha kakai ʻi tuʻa hē. Te ne toʻo ʻetau tokanga. Hesychazo. Ka mai, mavahe. Mavahe mei he hohaʻa mo e longoaʻa. Ko e mālōlō ia. Ko e fakakaukau ko ē ʻe taha ʻoku ne toe ʻomai e mālōlō he Fuakava Foʻou, ko e foʻi lea ko e katapua. ʻOku ʻuhinga ia ki he fakatupu, pe ko e tuku, pe ko e ngata. Katapua. ʻA ia ʻoku talanoa ki he fakatupu. Ko e tokotaha ʻoku ne fai fakatupu, meʻa ʻoku ngata, ko e mālōlō. Ka ke te sio ki he fakatupu. Manatuʻi ko e fakatupu ko hono ʻomai meʻa foʻou. Te sio ki he concept e mālōlō. Ka fakatupu ha meʻa, ko e meʻa fēfē? Meʻa foʻou. Ko e te ʻā ko ē he pongipongi. To begin time after sleep, it's fakatupu. Why? Because it's new. Ka ko e newness ko ia, ko e mālōlō. Mālie lahi ʻaupito, ʻaupito e fakakaukau. ʻA ia ko e ʻanapuao ke mālōlō, fakafoʻou, fakavaivai. Hesychazo, ko e fakamatalaʻi ʻo e mālōlō ʻa e kau ākonga he Sāpate. Katapua, ko e fakatupu, tuku, kae mālōlō. Fuakava Foʻou ia. Mālō. ʻĒmeni. Mālō. Meʻa kakano ia moʻoni ko e lēsoni. Hono ngaahi fakamatalaʻi. Meʻa ʻoku ou ako pē mei heni, faifekau, ko e mavahe pē mei he hohaʻa mo e longoaʻa. Foʻou ʻaupito, ʻaupito fakakaukau. Samuela, fakamolemole. ʻI fakatalanoa mai ange ʻi he fakakaukau ʻo e mālōlō. ʻOku talanoa ki ai e Kosipeli ʻa Maʻake. Kosipeli ʻo e ʻEiki fakatatau kia Maʻake vahe 6. Mālō Peni. Maʻake vahe 6 veesi 30 ki he 32. Pea fakataha e kau ʻaposetolo kia Sīsū ʻo nau fakamatala kiate ia ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē, ʻa ia kuo nau fai, mo ia kuo nau ako ʻaki. Pea pehē ʻe ia kiate kinautolu, Mou omi ʻa kimoutolu pē ki he potu lala, ʻo mālōlō siʻi. He naʻe tokolahi naʻe faʻa feʻaluʻaki, pea naʻe ʻikai ke nau ʻataʻatā ke fai ʻenau kai. Veesi 32. Pea nau ō fakalilolilo ʻi he vaka ki he potu lala. Ko e aʻu mai ʻene ongoongo ko ē fakapoongi ʻe Hēlota Sione Papitaiso. Foki mai ʻene kau ʻaposetolo mei heʻenau ngāue fakaʻevangeliō naʻa nau ō tautau toko ua ai. ʻOku ʻi ai e meʻa mālie ia ʻoku ou lava toʻo mei he konga tohi ko eni. Fakatokangaʻi naʻe ʻikai ke toe ʻeke atu ʻe Sīsū ia. Naʻa mou sio atu kia meʻa. Naʻe fēfē hake ʻa meʻa. Ne? ʻOsi pē ʻenau fakamatala, ko e meʻa ʻuluaki pē naʻe fekau ʻe Sīsū, mou ō ʻo mālōlō. fiemaʻu ia ke nau mālōlō. Pea ʻoku ne hanga fakatokangaʻi ai ʻa e fakakaukau mo e moʻui e fai lēsoni mei he tangataʻeiki faifekau. Taimi lahi ʻoku, ko e talanoa pē mei he aʻusia, pea mahalo pē mou aʻusia, taimi ko ē ʻoku tau ō ai ko ha fakaʻevangeliō. Ko e taimi ko ē ʻoku tau foki mai ai, hangē ko ē ʻoku haipa ʻetau moʻui. Tau talanoa, talatalanoa, hanga he siasi ʻo tuku mai ha houa ʻe taha pe ua ke tau vahevahe ki he lelei pea mo e ngaahi ola ko ē ʻo e fakaʻevangeliō naʻe fai. Pea ʻoku ʻi ai leva e niʻihi ʻoku toe ope atu ia, ʻoku toe fakaʻamu ke toe hoko mai pē ha foʻi fononga pehē pē ʻi he māhina ka tuʻu. ʻOku fiemaʻu e mālōlō ia. He ko e tau aʻu ko eni ki he tuʻunga ko eni ko ē ʻo e fuʻu lahi, pea ʻoku talanoa pē ki ai e lea fakapilitānia ko eni ko e burn out, ē? Exactly. ʻI he taimi ko ē ʻoku hulutuʻa ai ko ē ko e taʻemālōlō mo e ongosia. Te u fakatonga pē au ia ko e kohu. Ē? Pea kapau feinga ke tau avoid e konga ko ia e burn out pē eni, ʻoku fiemaʻu ia ke tau mālōlō kitautolu. ʻOku fakafolofola ia. Pea ʻoku ʻi ai e fehuʻi ʻoku ʻomai he ʻaho ko eni. Ko e hā ha ngaahi founga ke tokoni mo fakasiʻisiʻi, fakamaʻamaʻa ʻa e ongosia hoʻo faifekau he siasi fakakolo? Pe ko ha taha ngāue pē ʻi he ngoueʻanga e ʻEiki. Kiate au, ʻoku ʻasi pē he veesi ʻa e fakakaukau e faiako. He ʻoku ʻi ai e faʻa taimi ʻoku ʻohovale pē, pea ʻoku aʻusia e tuʻunga ko ia. ʻEke mai he kāingalotu. Hei, ʻeletā. Ko e faifekau ē ʻoku laivi mai mei LA. Ko e faifekau ē ia, ʻoku malanga mai ia mei Senē. Ē? Toe taʻotaʻo mai mo e fehuʻi he tuʻa. Tuʻu pē ia ʻo ʻalu, ʻikai ke tala mai ia ke tau ʻiloʻi. ʻE fai lēsoni. Ko eni ʻoku ʻasi pē ia he veesi 32 ʻoku ou ʻilo ko e foʻi tekiniki ʻa Sīsū mo ʻene kau ākonga. Ko e foʻi tekiniki fakangāue pē ia. Pea nau ō fakalilolilo ʻi he vaka ki he potu lala. Ko ia ai kau ngāue. Tangataʻeiki faifekau, kapau ʻoku ou poupou, peseti 100, ko hoʻo ongoʻi pē ko ia, kuo ke burn out. Kuo ke ongosia, ʻoku ʻikai ke kei malava. Faʻo ʻe koe hoʻo kato, totongi hoʻo tikite, pea ke puna koe ʻo te ke toe tala mai ʻe koe ki he siasi. ʻAlu koe. ʻAlu koe he fiemaʻu hoʻo mālōlō ʻaʻau. ʻAlu fakalilolilo. Ko e ʻuhinga ia e fokotuʻu ʻa e kau taki ʻeletā, nau tokangaʻi nautolu pea nau solova ha palopalema. Pea kapau ʻe fai ha poate mo ha fakataha fakasiasi ʻo mou fuhu, ko koe ia ʻeletā, fakapapauʻi ia ʻoku ke poto koe he fakalelei e kē. ʻOku ke poto he pukepuke fuhu, pea ke toe matapoto, poto he fuhu. Ke ke hanga sort out e ngaahi foʻi palopalema ko ia. Ka ʻoku ou tui au fiemaʻu toe ko e ngāue fehuʻi. Ko e hā leva haʻo meʻa ʻe fai, ke fakahā ʻaki hoʻo houngaʻia ke tokoni ki he tokotaha ko ia, ke ne maʻu ha mālōlō. Mou ʻilo Peni mo faifekau, kapau naʻe ʻi ai ha siʻaku halanga paʻanga maʻu momoʻoni. Ko e mau faifekau, māhina pē tolu, holiday. ʻOsi pē māhina ʻe tolu, holiday. Te u totongi ke ʻalu holiday. Mahuʻinga ia e lēsoni ia, fiemaʻu e mālōlō ia ʻa kimoutolu kau faifekau mo e kau ngāue. Mālō fai lēsoni ko e konga pē ʻoku ou fie lave atu ai. Mālō ʻaupito Semi, ka ke fakapapauʻi mai muʻa ki he kau fanongo ko e tala fakatātā pē naʻa ke talanoa ki ai ko ha tala moʻoni. Tala fakatātā. ʻIo, fakatulou atu, ko e fakatātā pē. Tau ngāue pē ngaahi tala fakatātā. Mālō ʻaupito. Kimuʻa foki ke u haʻu ki Nuʻusila ni, ʻe ongo tangata. Naʻe ʻikai ke u fuʻu feohi ofi au mo e kau faifekau. ʻOku ou toki haʻu heni ʻo feohi mo e ongo tangata faifekau ko eni, faifekau Pelikani, pea mo Samson Lolo. Pea mahino kiate au, ʻoku ʻikai ko ha ngāue eni ʻoku faʻa lahi e mālōlō. Hangē ko e toki ʻetau faʻa fanongo fakakaukau ko e toki siʻi fotu mai pē mei muʻa pea mei he ʻaho Sāpate, malanga. Pea tau faʻa fakakata ʻaki, ʻo, ko e foʻi malanga tatau pē ena naʻe ʻai mai ʻanefē ia. Ka ko e ngāue tauhi sipi ia mani. ʻOku ke tatau koe pea mo au Samuela. Faʻa mai naʻe ʻi ai ha silini hoku nima. Faʻo he vakapuna, toʻo mo e telefoni mo e laptop, tuku heni. ʻAlu, ʻo naʻa ke, ʻo toki haʻu pē, ʻosi ha uike tō. Hei Senē fai ai malanga, fai putu heni. Liʻaki e kau malanga ia ai, ka siʻi feinga mai. ʻOi. Taimi lahi faʻa pehē ange ki he fāmili. Tau kai falekai. Pehē mai fāmili. Ko e tuʻumālie, ko e pehē ange ʻikai. ʻOku ʻikai ko e tuʻumālie, ko e fakatau taimi. Tau heka tekisī atu ki hē. ʻEi, ʻoku ʻikai ke toe tali pasi koe, ʻikai, ʻikai ko e tekisī. Ko e fakatau taimi. ʻOku ʻalu pē ʻo aʻu ki he tuʻunga ʻoku te fai e ngaahi fakamole, kae buy time. Ko e tali he pasi ʻoku miniti ʻe 30, ko e heka tekisī ʻoku miniti ʻe 10, maʻu e kiʻi miniti ʻe 20 ʻova ai. Ko e ʻalu ia ʻa e taʻemālōlō ki he fuʻu fakavalevale ʻaupito, ʻaupito. ʻA muimui atu pē ʻi he fakatokanga e taki lotu ko eni pea mei he siasi Misipa, faifekau, tokanga ʻaupito, ʻaupito ki he mālōlō, tokanga ʻaupito, ʻaupito ki he mālōlō. Pea ʻoku ʻikai ke kovi ia, ke lilo atu pē kita ia ʻo puli. Fai mālōlō. Aʻu mai ki he ʻaho fakaʻosi, a restless wanderer, a restless wanderer. Kiʻi fakatalanoa mai e faifekau ki he tautea ʻo Keini, pea mo e mahuʻinga fau ʻo e totonu ʻa e mālōlō ʻoku maʻu pea mei he ʻEiki. Ko e talanoa motuʻa foki eni ia ongo tangata. Pea ʻosi tokotaha lau folofola kotoa pē. Neongo ʻoku ʻikai ke titeila mai he Tohi Tapu ia pe naʻe hā Keini he taimi naʻe fekau fakaheeʻi ai ʻe he ʻOtua. ʻE? ʻOsi maʻu pē ʻetau mahino ʻatautolu ia ki he ngaahi ʻuhinga. Te tau fehuʻi, ko e hā e meʻa naʻe ʻikai ke tali ai ʻe he ʻOtua ʻa e feilaulau ʻa Keini, kae tali ʻa ʻĒpeli ia. Pea ka kaukau, tau fakakaukau pē. Naʻa na feilaulau, meʻa lelei lōua pē. Ngoue ʻa Keini, monumanu ʻa ʻĒpeli. Meʻa lelei, meʻa lelei taha pē naʻa na fai ke na feilaulau. Tali ʻa ʻĒpeli, ʻikai ke tali ʻa Keini. Ko e konisepti ʻoku ou loto ke u nofo he talanoa Keini, ko e taʻemālōlō. Ko e hā e meʻa ʻoku ne fakatupunga e taʻemālōlō? ʻOku hanga he kaveinga lēsoni ʻaho ko ē tala mai ko e taʻe faʻa mālōlō ʻa e kakai haua. Fanu mālie ko ʻenau ko e fakatonga. ʻA ia ka ke hanga fakakaukauʻi eni. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tau mālōlō ai? Sio leva ki he talanoa Keini. ʻUluaki, naʻe fai ʻe Keini e meʻa ʻoku ʻikai ko e talangofua. Naʻe haʻu ʻa Keini ʻo feilaulau, neongo ko e meʻa lelei. Ka ʻoku ʻikai ko e lelei ia ʻa e ʻOtua. Lelei pē ia ʻa Keini. Ka fanongo taimi lahi ʻoku tau fakakaukau, ʻoku tau fai pē tautolu e meʻa lelei. Meʻa lelei ʻa hai? Meʻa lelei ʻa hai? Fakatupunga heʻete fakakaukau ʻoku te fai lelei, ka ʻoku ʻikai ko e lelei ʻa e ʻOtua, hohaʻa ʻi hoto ʻatamai. Fanongo ki he fehuʻi ʻa e ʻOtua. Keini, ko fē ho tehina? Tali mālie ʻa Keini, he ko e tauhi au hoku tehina. ʻOsi lele ʻete fakakaukau kita he meʻa ko e tulitonuhia. ʻOsi taʻemālōlō ʻete fakakaukau kita he ngaahi tafaʻaki kehekehe, ke maluʻi kita. Maluʻi kita. Ko e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku kamata ʻene ʻaloʻofa mei he tauhi vā faitotonu ʻa e tangata. Kapau naʻe talangofua pē ʻa Keini ia ko e feilaulau ko e monumanu, heʻikai ke aʻu ʻene hohaʻa ʻaʻana ia ki he tuʻunga ko ē naʻe aʻu ko ē ki ai. Ki he taʻemālōlō. Ko e poini ia ʻoku ou nofo ai ʻo fakakaukau he lēsoni ko eni, pea ʻoku ou fakaʻamu pē au ia kau fanongo, ʻuhinga ko e ʻaho fakaʻosi. Fakaʻamu au kau fanongo, ke tau mateuteu muʻa, he kuo ʻaloʻofa e ʻOtua ke ne foaki mai ki he tangata ʻa e mālōlō. Mālōlō ki ho laumālie, mālōlō ki ho ʻatamai, mālōlō ki ho sino. Ka ʻe kamata ia mei heʻeku poto he talangofua mo e tauhi vā ki he ʻOtua. Ko e fakatauange pē hoko e lēsoni ko ē kuo akoʻi ko ē he ʻaho ni. Tau sio ki he Fuakava Motuʻa, tau sio ki he Fuakava Foʻou, tau aʻu ia ki he talanoa ʻo e foha ʻo e ʻOtua, ʻoku ui ʻa Keini ko e foha ʻo e ʻOtua, ʻo e foha ʻo e ʻOtua. Tā ko kitautolu kakai lotu, ʻoku kei malava pē ke tau taʻemālōlō ʻi heʻetau ngaahi fakafeangai. ʻA ia ko e pole lahi taha kiate au mo e lēsoni ʻaho ni. Tuʻu, sio, fanongo, pea ke talangofua ki he tataki ka tau aʻusia ʻa e mālōlō. Mālō, ko au ia. Mālō Faifekau. Mālō Faifekau. Faifekau, fakamolemole ʻo leva tatau mai. Te ke toe holo, te ke toe ʻi mui pē he fakamāʻopoʻopo mai ʻetau lēsoni. Pea ke fai mai pē ʻetau lotu tuku. ʻE Samuela, fakamolemole. ʻI fakatalanoa mai ange ki he mahuʻinga ʻo e sio ki he kolosi. Ko e ʻelito ia ʻo e mālōlō ʻoku fiemaʻu ʻi hotau laumālie. Mālō ʻaupito Peni. Kuo tau aʻu mai eni ki he konga fakaʻosi pea ʻoku fakamāfana ʻaupito e fevahevaheʻaki ʻoku fai. Tau talanoa pea vahevahe faifekau ki he ngaahi ʻuhinga kehekehe hono vahevahe foʻi lea ko eni ko e rest mo e mālōlō. Ka mahalo kiate au hono fakatatauʻi kotoa ko ē kinautolu, nau ʻuhinga taha pē ko e nonga ʻi he loto. Pea ko e mālōlō ia, ko ia ko e foʻi nonga ia, ko ia, ʻoku ʻikai ke toe maʻu ia mei ha taha. Ko e meʻaʻofa pē ia mei he ʻOtua. Foaki ange ia ki ha taha ʻoku ongosia, taha ʻoku helaʻia, ki ha taha ʻauhē ʻoku ne fiemaʻu ʻi he tui ʻa e mālōlō ko ia. Ko e mālōlō ko eni, ʻoku toe lahi ange ia ha mālōlō fakaesino pē. Ko e nonga e ʻatamai ʻi he tui ki he folofola, nonga e ʻatamai ʻi he falala ki he ngaahi talaʻofa ʻa e ʻOtua. Nonga e ʻatamai he taimi ʻe tau hū ai ki he tāpuaki ʻo e mālōlō he Sāpate. Ko e taimi ko eni ʻoku tau hola mamaʻo ai hangē ko Keini mei he ʻafioʻanga ko ē ʻo e ʻOtua, ʻikai ke tau maʻu ʻe tautolu ia ha mālōlō moʻoni. Ko ʻetau holi mo e fakaʻamu ki he ngaahi kelesi fakalangi, taimi lahi tau hanga tautolu fakafetongiʻaki ʻa e ngaahi meʻa kehe, ʻa e femoʻuekina, ʻa e ngaahi meʻa lusa pē ia mo e mole māmani. Mahalo pē naʻe ngali ola lelei e ngaahi ngāue ʻa Keini. Pea kiate kitautolu, mahalo pē naʻe ʻi ai ha tuʻunga ʻetau moʻui, te tau pehē ʻoku ola lelei ia ʻetau ngāue. Ka ʻi he taimi tatau pē, kapau te tau toe sio ofi ange, ko ʻetau fakalaʻā pē ʻa tautolu he sia ʻutamaki. He pē naʻe kaunanga he fakaʻamu ko ē ngaahi kuonga, ʻoku ʻi ai e kiʻi konga ʻoku ou fie toʻo mai pē ai, ʻi ha ola lelei pea tupulaki ʻetau ngāue maʻa e ʻEiki, ʻoku ʻi ai e tuʻutāmaki ʻo ʻetau falala ko ē ki he founga e tangata. Te tau hehema ai ke siʻi ʻetau lotu, siʻi ʻetau tui. Hangē ko e kau tisaipale. ʻOku tau ofi maʻu pē ki he ngutu lilifa ʻo e mole ʻetau falala mei he ʻOtua, pea fakafalala hotau fakamoʻui heʻetau ngāue. Fiemaʻu ia ke tau sio maʻu pē, maʻu pē ki he kolosi, pea te tau ʻilo ai ko hono mālohi, mālohi ʻo Sīsū Kalaisi, ko ia ʻoku ne fakahoko ʻetau ngāue. Hepelū 12 veesi 2, sio pē kia Sīsū ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga ʻo e tui. Fai lēsoni pē ki he faifekau, ko e lalo kolosi pē ʻo Kalevale, ko ia pē te tau maʻu ai e mālōlō mo e fiemālie moʻoni. Ka tau ange pē ke fai tāpuekina e folofola, pea ʻoku fakafiefia e vahevahe pongipongi ni, Peni, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, kimuʻa pē ke u ange faifekau ke ne fakamāpopo mai ʻetau lēsoni, ʻoku ou toe lau atu pē ʻa e veesi tefito ʻo e uike ni. ʻOku holi hoku laumālie, ʻio, ʻoku ou vaivai ʻi he fie ʻalu ki he ngaahi lotoʻā ʻo Sihova. ʻOku tangi kalanga hoku loto mo hoku kakano ki he ʻOtua moʻui. Fakafetaʻi, fakafetaʻi he ʻEiki he fakakaukau kuo tākiekina ʻaki e lēsoni ʻuluaki ʻo e kuata ko eni. ʻE kau fanongo, ko e pole ia, muimui mai heʻetau ako lēsoni. Naʻe lave toketā ʻanenai he kamata. Kapau ko e lēsoni e uike kuo ʻosi, ko e veteki fakateolosia ia ʻo e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua ki hono fakafoki kitautolu kiate ia. Ko e lēsoni ʻo e kuata ko eni. This is reality. This is reality ki heʻetau moʻui fakaʻaho. Pea ke fanongo mai ki heni. He kuo puleʻi ʻetau moʻui ʻa kitautolu he ngaahi houa pea mo e fakavavevave. Puleʻi ʻetau moʻui ʻa kitautolu. Ka ʻoku ou fakaʻosi e lēsoni ko eni he pole ko eni. Ke hoko atu ʻaki mei he tākiekina naʻe ʻave kitautolu ʻe Samuela ki ai. Ke tau aʻu ki he kolosi. ʻE founga fēfē nai ke tau ʻilo mo maʻu ʻa e mālōlō ʻi he lotolotonga e moʻui ʻoku fakavavevave mo fakatoʻotoʻofau? ʻE founga fēfē? Haʻu kiate au ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku feinga mo mafasia. Pea te u ʻoatu kiate kimoutolu ʻa e fiemālie. Ka ko e mālōlō, ko e nonga, ko e fiemālie, ʻe maʻu pē ia he kolosi ʻo Sīsū Kalaisi. Ke tau lotu. Laumālie, fakafetaʻi atu kiate koe he tākiekina ʻoku ke fai maʻa kimautolu. Mau kei kole pē ʻa e māfana pehē ki he loto ʻo e kau fanongo. Koeʻuhi ko e lēsoni kuo mau akonekina, ke hoko e tāpuaki ʻikai kiate kimautolu pē, kiate kinautolu kotoa pē ʻoku fanongo. Fakamonūʻia e vaʻa hala, pea ke ʻomi kiate kimautolu ʻa e mālōlō lelei. Koeʻuhi ko e ʻamanaki ʻa homau laumālie. Fakamonūʻia kimautolu mo ʻemau tōnounou, tāpuekina e toketā, Samuela pea mo au, pea mo e feohi ʻoku mau fai, ʻia Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō hoʻomou meʻa mai, ʻe kau fanongo, talamonū atu ki he toenga e ngāue ʻo e uike, pea hoko e lēsoni ko ha tokoni kiate kitautolu kātoa. Mou meʻa ā, tau toki fesiofaki ʻi he uike kahaʻu. Mālō.